kito buek bisuak ko, Ngku, amaliah? Amaliah utama adalah puaso Arafah. Ah, ko batikai ko jo. Urang nan sumbayang ari Sinayan, ari Okaik Arafah. Lai joleh dek awak tu. Awak bisuak ko maikuik Muhammadiyah tu, Ngku, mako kami sumbayang ari Sanayan. Ari Salasa poso Arafah, ari Akaik poso Arafah. Tuangku, kami maikuik Rabi'iyah, Tuangku, ari Salasa kami sumbayang. Ah, ari Sinayan poso Arafah. Tuangku, kami maikuik ulama, Ngku, Inyiak Syekh Burhanuddin, Inyiak Ungku Kali, Inyiak Ungku, apo ko, guru-guru nan di ateh, kami sumbayang hari Rabu samo jo Tuangku. Ah, puaso Arafah hari Salasa. Puasa Arafah itu apa? Puaso ari nan kasambilan, sementara orang di Tanah Suci lagi wukuf di Arafah. Puncak haji namo dikenal urang. Sudah wukuf di Arafah, bisuak wae sumbayang ayo lai. Ah, salasai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal kafirun, walau karihal munafikun, walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'dah, amma ba'du. Samo kito hormati Bapak Wali Nagari. Alhamdulillah, malam kini dalam rangka wirid nagari beliau berhadir bersama kita. Selanjutnyo Bapak Wali Jorong atau Wali Korong. Selanjutnyo Angku Niniak Mamak, Imam Khatib Labai Pagawai, pai tampaik kito batanyo, ka pulang tampaik baburito. Wabil khusus kapado seluruh pengurus Surau Nurul Jihad. Oh, kiro eh. Nyo maknae samo je, Bu. Jihad artinyo berjuang. Kalau jahat, berjuang juo. Tapi bunyi ndak rancak. Selanjutnyo kapado seluruh masyarakat Korong atau Nagari Lubuak Aluang. Nagari Balai Hindia. Balai? Balah Hindia. Oh, Balah. Nagari Balah Hilir. Kabupaten Padang Pariaman. Kebetulan bupati kito memang diundang, tadi nyo lah bakirim 1 juta, karena beliau ado pertemuan penting kini dengan Bupati Solok. Kalau 2 hari belakang ambo telepon beliau, beliau lagi di Jakarta. Di walaupun nyo ndak hadir kini, tapi sabananyo beliau lah samo-samo kito. Tetap kito doakan semoga bupati kito sehat selalu. Amin ya rabbal. Bersyukur kito kapado Allah dengan mengucapkan kalimah alhamdulillahirabbil. Berselawat kito kapado Rasulillah Habib Mustafa Muhammad. Salatullah ala Toha. Salatullah ala Yasin. Terima kasih. Wirid Tauhid nagari adolah kajian rutin sakali sabulan, tiok korong bergilir. Alhamdulillah, kini tibo di korong Pasar Kandang. Pasar Kandang. Ndak Pakandang doh, Pasar Kandang. Pakandang dia pulo. Wirid artinya adolah, dunsanak, suatu pekerjaan yang dikarajoan taruih manaruih. Tu wirid namo itu. Contoh, diwirikan dek guru awak di siko ko, tiok sudah sambayang, mambaco subhanallah 33 kali. Mambaco alhamdulillah duo kali sikonyo. Tigo kali. Ha, yo, lai alun baubah wirid. Ndak awak 33 nyo, tigo dia nyo. Mambaco Allahu Akbar 33 kali, lah diwirikan. Kalau lah diwirikan, arti kato dak buliah ditinggaan. Ah, ko Pak Wali. Sudah Pak Wali lapor peti tu. Pi peti lah dikiro. Nai kana nyo urang awak lai. Lah dikiro tu peti tu alah samo jo tibo tu. Ah, nyo dak dulu cara lain. Jadi, kalau wirid nagari, ambo lah pernah baiak, yaitu di Pasar Dama. Ado lo wirid nagari tu. Tu majlis taklim bana, dikumpuan tu satiok bulan. Kini ko di nagari Balah Ilir, diado lo sakali sabulan. Kini adalah termasuk nan kaduo setelah Lebaran. Gak ati ambo jo. Perdana. Yo, sakali. Sakali baru. Sudah Lebaran. Setelah Lebaran. Lebaran. Ah, sebelum Lebaran lah, jo tunggu. Nah, kini apo yang ka disampaian kongko? Kini kito lah masuak rayo haji. Ado tantangan besar yang akan terjadi awak samo awak bisuak ko. Wajib dan rasonyo harus ambo sampaikan di kampuang kito. Bisuak ko, bapak-bapak, ibu-ibu, akan terjadi perbedaan yang sangat signifikan. Partamo sakali, urang sumbayang rayo haji ari Sinayan di Makkah Al-Mukarramah dan Madinatul Munawwarah dan juo Muhammadiyah Indonesia. Sudah tu, ado lo urang sumbayang ari Lasa. Iyo, salah satu Lasa tu uni kanduang. Siapo tu, Tuanku? Urang nan mangikuti bilangan takwim Rubaiyah. Sudah tu, ado lo nan sumbayang haji ari Gabaa. Abak Rabu. Sia tu, Tuanku? Urang yang mangikuti bilangan takwim Khamsiah, ulaan Syekh Burhanuddin, Syekh Abdul Rauf Singkil, Al-Makazasi di Madinah, sampai Inyiak Koto Tuo, Inyiak Pakandangan, Inyiak Mato Aia, guru-guru, semua ulama Satariah, bilangannyo ado Khamsiah, ado Rabaiyah. Mako, di siko kesempatan ambo sampaikan ka dunsanak Lubuak Aluang atau Balah Ilia, tidak ada yang salah di sini. Kadang-kadang iko kan lah jadi lasuah lo dek awak. Capek eh sumbayang le. Awak je jaleh ari Gabaa, anyo ri Nayan lah sumbayang. Kok ndak urang nan lambek tu dikit, lambek eh lai. Urang ari Sinayan, anyo ari Gabaa. Memang masalah eh apo? Apo masalah? Kalau ingin awak samo-samo sumbayang, ado caro e. Terakhir je awak sado e, pasti samo tu. Aman tu. Nan urang ari Sinayan mundur ka Gabaa, nan urang ari Salasa mundur ka Gabaa, pasti samo. Tapi apobilo oto tigo tagak, asa bajalan ciek, pasti tingga urang. Hanyo caro e baa nye, disamoan urang di lakang tu. Oh, ndak mungkin, ah, ndak mungkin, ndak baa, ndak usah. Tapi yang dijago apo? Jan sampai bermasalah. Ah, tu lambek nah. Tu dijawab oleh urang tu, ah, tu capek nah. Tu itu jadi itu malai. Kan ndak baa tu dah. Tapi ado lo paja tu ndak sumbayang-sumbayang, aniang je wak apak monyo. Sumbayang urang dulu-dulu capek nah, sumbayang kudian lambek nah. Ado paja tu ndak sato sumbayang. Ba ndak sumbayang dulu panek wak. Cap dulu wak capek nah, lambek wak lambek nah. Aca ndak sumbayang je wak, tak aman je wak nye. Paja dio cucuak setan namo itu. Lah, ini ambo sampaikan karano akan terjadi besok ini positif. Tu ndak amuah urang kudian tu manuruik anu dulu, ndak bisa. Kenapa? Sajak lun ado Padang Piaman lai, Bapak Ibu, alah dibuek dek Inyiak Syekh Burhanuddin, Syekh Ahmad Al-Kasasi, Syekh Abdul Rauf di Aceh, di Singkil. Lah dibuek tu mah bilangan awak khamsiah. Nah, jadi ko, apa yang harus kito bawa pulang? Yang harus kito bawa pulang, ndak ado bisuak ko tudiang manudiang, tunjue manunjue, caci manyaci. Lah dapek kaji ciek tu, bawa pulang nan ka dicaroan kini ko, baa caro urang nan indak sumbayang ko, amuah lo sumbayang. Sakali saminggu jadilah. Kalau tiok ari nah, Pak Wali tu barek nah. Inyo lun parnah sumbayang tu disuruah tiok ari, baa parasaan e gati. Bak tu barek dek jo. Iyo dek paja tu. Ndak ajo doh. Ajo bantuak sato lo sumbayang, Pak, deh. Lah abih wakatu ko ndak. Masih tingga 30 minik leh, kan. Nan salah awak jamaah siko ndak asing. Pernah mangaji jo ambo urang siko lah? Iyo, ndak salah ambo lah. Asing jamaah ko dek ambo lai. Alah pernah ambo kamari dulu ndak? Oke. Nah, jadi bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda dan pemudi, para pemuka-pemuka yang kami hormati. Dah selesai untuk haji. Nah, apo yang kito buek bisuak ko, Ngku, amaliah? Amaliah utama adalah puaso Arafah. Ah, ko batikai lah jauah. Urang nan sumbayang ari Sinayan, ari Okaik Arafah. Lai jaleh dek awak tu? Awak bisuak ko maikuik Muhammadiyah tu, Ngku, mako kami sumbayang ari Sanayan. Ari Salasa poso Arafah, ari Akaik poso Arafah. Tuangku, kami maikuik Rabi'iyah, Tuangku, ari Salasa kami sumbayang. Ah, ari Sinayan poso Arafah. Tuangku, kami maikuik ulama, Ngku, Inyiak Syekh Burhanuddin, Inyiak Ungku Kali, Inyiak Ungku, apo ko, guru-guru nan di ateh, kami sumbayang hari Rabu samo jo Tuangku. Ah, puaso Arafah hari Salasa. Puasa Arafah itu apa? Puaso ari nan kasambilan, sementara orang di Tanah Suci lagi wukuf di Arafah. Puncak haji namo dikenal urang. Sudah wukuf di Arafah, bisuak wae sumbayang ayo lai. Ah, salasai. Salasai di sana. Nah, oleh sebab karena itu, kaum muslimin, dunsanak ambo, kito urang Minangkabau, khususnyo urang Pariaman, baalam laweh bapadang leba. Pandanglah sesuatu itu dengan apa, Tuangku? Dengan ikhlas. Dengan apa lagi, Tuangku? Dengan perbedaan adalah rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndak picayo, cubolah, Bapak Ibu. Biasa kito berbeda jo urang maraso awak jo nan batua, babeda jo urang awak nan santiang, babeda jo urang, urang ko salah awak benar. Selama pola pikir manusia seperti itu, pasti kito ndak akan nyaman hidup di dunia sana. Awak kan patang lah pernah tersalah. Kecek awak kok dek banyak pitih awak, sanang iduik awak jo. Banyak urang lah banyak pitih, ampak ambo ndak lalok paja tu malam dah. Iyo, pitih sambuah. Julang ni pasal buah luang, main tong pitih lagi jam 1 sudah dah. Paniang. Kecek awak kok tinggi pangkek awak, cek awak kok sanang. Ambo tanyo lah ciek bupati mah, ba, ciek sanang apo nan sanang ko, lalok jam 2 malam je. Iyo. Ah, iyo, apo tak cakap kalau mari mau ngecek jinyo bawa depan. Ambo WA baliau, langsung telepon ambo. Ambo ciek di Jakarta, ongko je. Sudah ko lah tibo rumah ciek. Nah, kecek awak kok ancak bini, sanang lo cek awak. Awak apo nan ka sanang? Galak lo, eh. Ah, nan digalak, eh. Mancaliak goreng ko galak lah. Astagfirullahaladzim. Jadi, jan awak salah. Kecek awak kok sanang jadi urang kayo, cek awak kok sanang jadi urang bapangkek, cek awak kok sanang istri cantik, rupanya tidak. Terus, apa yang membuat manusia itu bahagia engkau? Apa yang membuat manusia itu tanang? Allah telah berfirman dalam Quran, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Ingeklah, dengan mangana Allah, dengan menyebut nama Allah, dengan berzikir kepada Allah, hati akan tanang, dado akan lapang dalam kalimah la ilaha. Coba, la ilaha. Sakali lai, la ilaha. Maaf-maaf dunsanak, eh. Jan bangih ka ambo. Kalau iko bantuak e awak di balah ilia, ko maaf kadang-kadang ndak ado ge awak nan ka lamo ge iduik, ndak ado lah. Ah, bantuak e. Mak lah bara umua mamak ni, mamak? 26. 26. Lah 76 umua mamak. Dah tarang ado ni dah. Bali bara umua Bali lah 35. Ndak takana lo dek dah. Aduh. Lah parah ampah. Umua ndak takana. Ah, ajo galak-galak je, mamak lah bara umua, Mak? 27 lah. 67, apo tu, eh, kalah mati nek, eh, tu. Santiang pitunang Nabi Daud ko dah. Lah bagacaan mati galak, eh. Kalau lah 67 umua, eh, apo nan ka dikanai kati? Ka mambuek umah rancak ndak ado lai tu doh. Bini lai ado, bini lai. Lai. Ka babini gadih ge liak ndak ado tu doh. Kecuali kami gagah-gagah ko, ha. Ha, ko kami kan mudo baru bantuak e ko. Bantuak e mudo ko nyo. Ha, sabananyo tuo lo mah. La ilaha illallah. Awak ko lah awak je ko nyo lalok makanan jago, Pak. Awak mangaji di bagian kopi. Tadi wali lah satangah jam, baru duo ndak ado takana-kana deh. Kesempatan awak sadang mangaji di bagian kopi. La ilaha illallah. Ah, dapek deh awak. Ko wali nama dia talua ko bayo wali. Ah, nah. Jadi, Bapak Ibu dunsanak yang berhormati, kalau sudah jelas, kalau lah pasti, kalau lah nyata bahwa kito akan berpulang ke rahmatullah, dalam artian kito akan inna lillahi wa inna ilaihi. Kalau awak ka pulang, lah dulu undangan di Lubuak Aluang ko, tarang ari bao di Pazah Ilia ko. Kalau pulang, pasti, Pak, bajalan babuah batih malenggang. Ni tantu je, ko lai buek dek goreang aja. Ambo acok namo paratian, tiok ambo mangaji urang makan. Ha, kini ambo agiah nah lah awak katu, makan nah lah awak dulu, yo itunyo. Oke, Bapak Ibu yang ambo hormati. Jadi, kalau lai yakin kullu nafsin zaikatul maut, seluruh yang bernyawa pasti akan mati, mati baso awak e pulang kampuang. Kampuang kito ndak di balah ilia ko doh mandeh. Kampuang kito ndak di Lubuak Aluang ko doh. Kampuang awak ndak di Kabupaten Padang Pariaman ko doh. Kampuang awak ndak di Sumatera Barat ko doh. Kampuang awak ndak di Indonesia ko doh. Kampuang awak ndak di Asia Tenggara ko doh. Kampuang kito bukanlah di dunia ini. Kampuang kita lah wabil akhirati hum yu. Ah, itu dia. Kampuang kito sabana itu sanak di akhirat. Satinggi-tinggi tabangnyo bangau dunsanak, namun pulangnyo ka kubang juo. Salamo-lamo kito iduik, namun kito tetap akan mati je nyo. Kalau lah tibo pakana di mati dunsanak, ambo raso doh hati ko lunak e sabananyo. Tapi kalau ndak takana mati doh, Awak nan santiang, awak nan gancak, pangkek awak nan tinggi, awak nan gagah, awak nan cantik, awak nan bakuaso, awak nan pandai, awak je sadoe barunyo, tando kito ndak pernah mangana iduik ka batuka jo mati, dunia ini akan batuka jo akhirat. Ambo sampaikan dengan nyata, Bapak Ibu, dunia ini hanya fatamorgana, Bapak Ibu. Kalau ndak picayo, cubolah. Guru-guru kito sering mancontohan, dunia ko samo jo awak bakaco jo nyo. Ibu-ibu, ambo yakin 100% alah bakaco sadoe ko mah. Lai pernah awak tagak di muko kaco? Lai nampak awak dalam kaco? Ah, tu namoe nan sasek, Bapak Ibu. Oh, kalau koko banyak tonyo-tonyo ko nyo jo, ah. Lai nampak awak dalam kaco? Sasek. Awak dalam kaco tu kati tau. Ha, kalau tahu ni tau. Nan dalam kaco tu bantuak awak je tu nye. Kok nampak di awak ambo di Facebook, di YouTube, di TikTok, itu ndak ambo tu doh, bantuak Tuanku Muhammad Arif. Nan ambo di Pasaman Barat, Pondok Pesantren Al Ma'arif Pasaman Barat. Tadi capek-capek barakaik, Bapak Ibu. Ya. Katulo dunia ini, kalau nampak urang kayo, kecek wak urang tu kayo jo. Sabananyo ndak ado we kayo tu doh. Bantuak kayo. Lai jalai. Ko nampak urang gagah mode ambo ko misalnyo. Tu apo awak bingikan? Buruak ambo nampak dek awak. Ah, buto awak namonyo tu. Sagagah ko ambo, ah. Kecek urang rumah ambo, ambo sorang paliang gagah. Iyo, urang rumah ambo urang Sikumbang. Ambo sumando dek Bupati Padang Pariaman. Ado urang Sikumbang siko ka sorang je ko? Ha, ambo. Urang Koto ado siko ndak? Ha, tu duo sanak ambo tu. Urang Piliang atau Guci ado siko? Ha, bako ambo tu. Urang Tanjuang ado siko? Bako ayah ambo tu. Urang Caniago atau Panyalai ado siko? Ah, tu kawan ayah ambo tu. Berarti kito badunsanak je sadonyo, Bapak Ibu. Ah, jan cameh lo. Ambo takuik ambo wakatunyo. Sabab di siko ka Pasaman awak pernah diundang wali ko dulu, ah, 4 jam. Kalau malam ko di ambo 3 jam, mungkin ambo bisuak pagi sudah subuah ka Pasaman ko. Ya, besok terakhir ujian dan anak-anak santri ambo pulang besok, Bapak Ibu. Ambo wajib ka Pasaman, kalau ndak babaliak kini doh, istirahat ambo di Pariaman dulu, sudah subuah insyaallah ambo kejar ka Pariaman, ka Pasaman. Nah, sudah tu babaliak lo ka Pariaman baliak. Baliak-baliak, Ibu, Pasaman jo Pariaman tu dakek bana taraso. Padohal dari rumah ambo, Pasaman tu 100 kilo pas. Kinali pesantren ambo tu. Ah, kini ko lah dakek bana. Besok 3 jam, kini sajam satangah salasai, Bapak Ibu. Nah, kembali ke persoalannya. Kalaulah sadar, kalaulah tahu, kalaulah mangaku awak bahwa nan dalam camin tu ndak awak doh, cuma bantuak awak, takah tu lo kok kayo dunsanak. Bantuak kayo awaknyo, ndak ado awak punyo tu doh. Wak oto wak je kini alah Innova ko, bantuak je tu nyo jo. Wak kini pangkek wak lah golongan D3 ko, bantuak je tu nyo. Awak kini lah kalah jadi Pak DPR lo mangko ah, bantuak je tu nyo. Kalau di kampuang ambo, tunyeh. Di Partiku kan kampuang ambo, kalahiran ambo Agam, Bu. Tunyeh. Kalau siko apo? Tuneh. Oh, tuneh siko, ye. Bantuak je tunyeh. Aya. Jadi, jan awak takicuah di bantuak ko dunsanak. Di ambo iyo samo jo nyo. Ambo pernah bapak berkunjung ka rumah Bapak Arizal Aziz, kakak ambo, Bapak Ibu. Pai ambo ka Jakarta, iyo mewah lo pado hotel. Awak mangaji kalua tu biaso diinapkan di hotel. Tapi manginap di rumah Ajo Arizal Aziz labiah mewah lo pado hotel. Sato tahu ambo lai, bahwa semua yang ada ini, puso jo ndak taetong doh, Pak, labiah 1000 puso je. Puso tu cewek dapek 5 juta je. Wali ndak tahu harago tu, Pak. Lah wali nagari pangkek, Pak. Ndak ado wak nan tinggi pado pangkek. Bamus tidak, kato Bamus tidak ka tinggi pangkek. Ah, ndak tahu bara harago puso nyo cek ndak tahu. Sabab nyo ndak ado pakai puso-puso. Ado pak wali puso. Lah bara tu puso wali. Tapi setelah ambo sadar bahwa kajian tu lah disampaikan ka mano-mano, lahu ma fis samawati wa ma bainahuma wa ma tahtas sara. Artinya, milik Allah. Bahaso awak, punyo Tuhan sagalo nan ado di langik, punyo Tuhan sagalo nan ado di bumi, punyo Allah sagalo nan ado antaro langik jo bumi. Kalau sado nan di langik di bumi punyo Tuhan, ma punyo awak lai? Wali lai ado punyo wali? Uni ado punyo uni? Aman caliak den. Apo nan digalak lai? Lah dijalehan kaji sagalo nan ado di langik, sagalo nan ado di bumi, sagalo nan ado antaro langik jo bumi, milik Allah. Baa kok ado jo punyo awak lai? Cubolah paguan ka ambo lah. Ajo baa bantuak e punyo jo tu. Bali bado gadang e. Ah, ko ndak ipak ado doh. Wali ado punyo wali? Mancaliak bado gadang e. Manompang baa? Manompang mancaliak ambo. Karano ado nyo caliak. Gagah den nah. Lah tu ah. Jadi kalau mode itu kaji, artinya ndak ado punyo awak. Di kok kayo awak dunsanak, jan dibanggaan ka urang. Kayo-kayolah surang kecek uni ko. Kok makan, makanlah surang. Kok balaki, ma bisa. Ma bisa balaki sorang, baa caro e. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Lagi, astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal. Oke, nah, kalau lah jelas, nyato di awak kaji bahwa punyo Allah sado e. Keputusannyo mode ko, Pak Wali, ya, kalau iyo punyo Allah, bak nyanyo Allah lah lai. Kok tibo sakik, ayo Tuhan, sakik ko nan katuju di ambo mah Tuhan. Tu baru sanang ati tu. Tapi kalau tibo sakik di awak ndak katuju, salamo sakik anda rusuah. Sakik lah tibo, rusuah tibo tu. Kalau di kami di pondok namo di tu jan buya tu. Kalau iyo lah jaleh milik Allah, kok tibo sakik, iyo ya Allah, sakik ko bana nan katuju di ambo ya Allah. Mako anda artinya ikhlas, sanang ati sakik. Amak ambo, Bapak Ibu, induak ambo, adiak, kakak amak ambo. Baliak rumah anak e di Palembang, pulang, tibo rumah sakik. Biasonyo ka sawah urang kan, jo upah, Bu, eh. Sudah tu sakik, kecek ambo, ancak induak sakik tu manduak. Baa kok ancak sakik, kan ndak pai ka sawah lai doh. Yo bana. Sajak sakik ndak ado ka sawah lai. Sopir oto takah tu lo. Dapek sakik seteru, duduak je rumah lai. Kan ndak payah tu doh. Ko mambawo oto ingkeng ka maya, ko jalan di ma-ma lah putuih. Pai ka Bukittinggi, lalu lo takama-kama ka Limbu Gadang tu nah. Luruih je ndak buliah lalu kini dah. Awak santiang jo kecek awak tu. Oh, lai ka Solok, pai ka Sitinjau Lauik, apolah barangkali ka Sitinjau lalu tu pai ngaji. Ah, ka bolah awak sakik. Muhammad Arif nah, kok tibo sakik, sanang mah. Kok sakik ambo tadi dak ka baik, ambo lah dah. Duduak ambo rumah lai. Kalau kini bawa ka Pasaman, ka Pariaman, ka Bukittinggi, ka Padang, Majlis Taklim, oh, anu, provinsi, sampai ka Taman Mini Jakarta, ka Malaysia, kan susah tu. Ah, cubolah awak sakik, awak mangamek-ngamek je rumah lai. Ah, tu tibo urang siko, baa nyo ngku, makanlah ngku, ko tuntuang lalu. Pancik je rumah. Awak di pasal ini lalu. Mukasuik lalu dimakan. Awak katu awak cegak-cegak, ndak muah mantan doh. Alah sakik diantan, gulai ayam lai, bismillah. Lah, maksudnya apa tu, Ngku? Wa qadar khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Kadar baik kadar buruk pasti dari Allah. Kita sebagai orang mukmin, kita sebagai orang bertakwa, kita sebagai muslimin, apapun yang terjadi, wajib kita terima syukur. Alhamdulillahillazi, alhamdulillahi rabbil alamin, ala kulli halin, wa fi kulli halin, wa ni'matin. Allahu Akbar. Alhamdulillahirabbil alamin ala kulli halin, baco surah sumbayang lewat tu, perpindahan alhamdulillah kalau akbar tu, maknanya dalam, Bu. Alhamdulillahirabbil alamin ala kulli halin artinyo puji bagi Allah di ateh sagalo nan tasuo. Apo je nan tajadi, wahai ya Allah? Apo nan puji di ungku? Awak urang rumah awak di ungku diangkuik dengan tukang ojek. Kalau lai dipulang, liak ndak baru ni. Taruih. Dana urang tarapel. Ayo basarahnyo ka pak sopir ko nyo, ha. Ah, basarahan dek bini ka pajar. Diluluin aja. Sampai kini ndak ado pulang-pulang. Kalau awak lai pandai, lai bakaji. Dulu awak ndak ado punyo istri ka mangko. Kalau lari bini, nikah bini jo urang lain, sagalo macam, tando ado rajaki ka balaki babini wak ciek lai mah. Tuka-tuka pakan nasi melah awak. Kalau amuah bini wak pai jo urang, tando ndak dipakai paja tu. Ancak pai na lai. Jan diuwo lo pulang, dia lah, baliak lah, awak tarimo apo adonyo, gilo ang. Apo dan deh kau? Pasiang lo dia. Ya, bapak-bapak, ibu, muslimin, muslimat, dunsanak ambo sadonyo yang ado di balah ilia ini. Kini kito lanjutkan persoalannya. Apa itu? Tema itu, ko, tema inti kita ini hari ini adalah bagaimana kita persiapkan hidup ini untuk mati, dunia ini untuk mencari kebahagiaan akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azab. Ko bukan main-main tema, Bapak Ibu. Di dunia salamaik, di akhirat salamaik lo, baa kiro-kiro perjuangan itu, Pak?